Абон куыд Ирыстон, афтӕ уымӕ ӕддейӕ дӕр нысан кӕнынц гениалон ирон поэт ӕмӕ революцион демократ-интернационалист, мӕгуыр хӕххон адӕмы барты сӕрыл тохгӕнӕг Хетӕгкаты Леуаны фырт Къостайы райгуырӕн бон. Ацы зынгӕ бон уӕрӕх банысан кодтой нӕ горӕты фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы дӕр. Царды леуӕнгтӕ фӕхаста, Топ зӕгъгӕ, пуртийау зыввыд фӕласта, лӕг ныххӕра хи. Сабитӕ ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕ Къостайы сфӕлдыстад зонынӕй, дзырдтой поэты царды тыххӕй, сидзӕрмӕ ӕвӕгӕсӕгӕй куыд рахъомыл, йӕ царды цы стыр зынтӕ ӕмӕ мӕгуырдзинӕдтӕ бавзӕрста. Фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ, уымӕн йӕ адӕммӕ уыд стыр уарзондзинад, йӕ фӕстаг сулӕфты онг йӕ уд нывондӕн хъардта йӕ раттӕг адӕмӕн. Ахуырдзаутӕ равдыстой чысыл спектакль поэты фыст уацмыстӕм гӕсгӕ. Акӕндзынӕн дын мӕ зарӕг, искуы кӕд ысуис ма мӕ дарӕг, ус уӕрыкк дын о, мӕ бон. Къостайы райгуырӕн бон нӕ адӕмӕн у иуыл уарзондӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Нӕ йӕ рох кӕнӕм ӕмӕ йӕ ӕрвылаз дӕр банысан кӕнӕм уӕрӕхӕй. Ӕмӕ та ныр дӕр цытджын поэты бӕрӕгбон барӕсугъд кодта Симд. Скъолайы директор Гобозты Русудан бузныджы ныхӕстӕ загъта ахуырдзаутӕн, педагогтӕн ӕмӕ ныййарджытӕн бӕрӕгбоны сӕ хайад райсты тыххӕй. Абон Ирыстоны нӕ, фӕлӕ гӕззӕххы къорийыл чидӕриддӕр Къостайы поэзиимӕ зонгӕ у, чидӕриддӕр зоны Къостайы куыд публицист, куыд драматург, куыд нывгӕнӕг, афтӕ алчидӕр ын абон кӕны кад. Иу къуыри дӕргъы не скъолайы ӕндӕр мӕ ӕндӕр кълӕсты ауагътой мадзӕлттӕ. Ӕмӕ ӕз сӕрыстыр дӕн сывӕллӕттӕ, ахуыргӕнджытӕй ӕмӕ сымахӕй. Ацы бон афтӕ райдзаст ӕмӕ рӕсугъд кӕй сбанысан кодтам, ӕви тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ бӕрӕгбоны хайад кӕй райстой Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Уыдон дӕр иннӕтимӕ кафыдысты, зарыдысты ӕмӕ кастысты Къостайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕм. Джиоты Оксана Коцтаида, телекомпани «Ир» информацион рауагъд «Абон».